koduturgu ei ole siin olemas. Eestlane ei usalda eestlast. See nii lihtne ongi. Emb kumb nii-öelda saab vastu pükse. Lihtsalt valitakse, et ma kannatan. Ei tea ärijuhtimisest öödega mütsi. Eksport peakski olema su äri. Muidu nad saad kinga. Potentsiaal on kõige olulisem. No sa saad teiste rahadest katsetada. Mitu inimest peaks autolle jääma selleks, et tegevus lakkaks? Palju ma kätte saan, palju ma selle eest osta saan. Sa pead uskuma oma tootesse teenudesse. Mis mulle makstakse selle eest? Need juhid enam oma kohta tagasi ei saanud. Kui ma liialt palju küsin, siis ma ei saa tööle. Halb idee, halb. Kui ma liialt vähe küsin, siis ma olen ju loll. Ma teen 3 kohtumist nädalas. Kui sa odavalt teed, sa sealt odavalt tegema. Ja sa kaotad reaalselt raha. Saa see pidamine kuskilgi. Tramp paneb ette antud rada kogu aeg. Kõik juhid tahavad uusi lahendusi. Vaadake üle piiri. Juht ei jaga matsu lahti elam. See kõik, mis sa kunagi koolis õppisid, on nagu aeg on. Sa oled bilansis tööjõukulu. Enne kui sa saad, sa peaksid võimalikult palju andma. Raha on tagajärg. Eesti ja keskmise ettevõtte veeb ei müü. Ja nendel peabki kogu aeg kuklasse hingama. Me tegime raha nagu väike pank. Mis asi see on?